Ini adalah headphone kesayanganku selama kurang lebih 2 tahun terakhir. Udah butek dan hancur gini ya, tapi soundnya masih oke loh. Ya, tapi istriku malu kalau kontenku masih pakai headphone kucel begitu. Akhirnya aku dibeliin headphone Bluetooth yang lagi viral dan sekarang lagi goib. Ini adalah Soundcore Key 20i. Check it out.